Nkethi cherukiri mutegeri wa Meru TV na umbitikiri nkuwate we ni kirendeto chia Meru TV rukiri wa mbita muthoni wa kirama na mitandaoni yetu ya ukinyaniria Facebook na kinya YouTube tuikuo ya Meru TV kenyeta na mbere na utwarire na nkuluki tuthiatira kenda kugwata ndeto kathumba orachi kwithira chitunduka kathetune Kameru na kinya ome ya Meru ile chirikitie utukinyela methaine yetu ya ndeto chia Meru TV rukiri ntuku ya Jumatano tariki inya cha mweri wa elimu wakene turi wa 2026 ni aranende gikundi kimwe kia antu bara batwire na mawathe nterechi ya muthara gicigo mbunge egetiania isti bachumirite na ukathane ne mbunge wa Mpuru wa Buri bakiwa nethirite akireta maendeleo ndene ya gicigo mbunge kiba kiari nende ibatalete imwe ya mirandi ire mbete kwithirekiretwa ni mbunge Mpuru wa Buri ya kureta kana waki abachukuri ya KMTC waki wa barabara na kinya mitaratara na mirandi inge kathumba irerwa miri ni Mpuru wa Buri. Riboti ya mwandiki wetu wa Ndeto Adams Muturia wa Thirinja. Ntoba mawathe kuma gicigo mbunge ikatiganisti bachumirite no chukire mbunge wa Mpuru wa Buri nkatho ikira bawite bethirite bakiona utethio bwawe kaito akaita ria bakwithira bakimwenda bia kuria bihitika bikwiyanga utheri ou bia kuria biuro obiromba imbunge wa tiganisti kawe Mpuru wa Buri ringaringere mweshimwa rwe na ibwega mweshimwa na kinyelo inkatho cietu no ntubawita kumatha na turetera kinya batu kintu gya kuruma no ntukwarite muno asante saburetera ura tiganisti na antere ichi aitina yo ire nene muno enkwira mweshimwa ichiomye tu ile lantu bawe number 2 tuchoke nkatho inge kire mweshimwa no ntubambasari mweshimwa nkatho no ntumyakera myakene wikilukite thatu ayo yuena ndisabelete kire obisi ya CDF itobaya first priority ya ndisabe embassy na inko meakinya mwaka yu no tweterete embassy very soon tukambia kuri embassy na ntubaba kailelwa na njirene ne muno kwa narwa tuguretwe sana twechoka iria thikarira nene nkatho no ntubakumba utowa bia kuria bitu kuona mbere ya tukwanarwa ukolokera mweshimiwa wetu Mpuru kana general na umbete gututethia abatu antu ba mawathe na tuonete na njira nyingi atethia mathomo ya na ba mawathe atethia mathomo ya chari baba kuthomithia ana baina mawathe na njira nyingi sana na maendeleo ya maingi ya tukona akibethia ndene ya tiganisti sub constituency especially na atumbete ya bora turekia kwero mutongeria onge mwenzetu wa Mr. Kome kwina KMTC kwina barabara akuthondekanara stima na kadhalika kumakarama na una muthara na au ende kankuga atere kuma ntukwana arua kurukia antu babakiaria baraba kwarairia ntereche murire bawite kumana na ngwire bonete mbunge wa kumba kwithira kibaritira bakethira bakimuthura no muchokie tine ringi mwake nungire 27 no ntu munene wa tu na auto support be abatu tu ba mawathe tuendere umugwata mbaru toma kagita ka 2027 to tutam kana kwevongeto kuua ika tuendere na general weto abori na ingwete kia to bethio batu tukata tu imbere ya ntu mawathe na tutemenya uchoka nyuma to mantu betu aichume na mbere kuruta ngwino ntu 2027 twamuthura irabye na bata imuntu rakurutira ntumbi akurutira ntungwe aichume oturutira ngwe na tukinya batu twamuthura turenda kwitha MB etutam atu antu mawathe turutanaria ngwe na thirikari rereo no ntu tukumya pa mbere mupinsani na ara agenda mbeje tia facilitate mochapa no mbere otutethia na tware akwa ibika twarua bia kora muboya tware buru na turendelea mzuri bora twaerini ni bakuma kora mwanya barona batu mweshimu yetu na tuwete mbaru kwa ungo chogia nkatho no ntubo mantara yo ndendelete amera ego bwethagia kiripoti ya Meru TV kumatieni Bitanda Msimuturia wa Thirinja. Iboya muno mwandiki wetu wa Ndeto Adams Muturia wa Thirinja no ntubo riboti una njira ikinyanilite ya yuthi kumantereche yembi bachumirite na kuonania akuria kwaniro kwara bawite ndi kwithana baba ingi barabara iretie kirasi kia bareberegeri agwita grade 10 batithirite bagita ningi no ntubo kwithira kuba mwikinya chiari baruo batena base cha wiki ya ana bachukuru bakiari na kuria kwaniro kunene ibonete bakielera njara mbunge bagicigo mbunge kionda nikile bakiwa nene kethirite ati wika akithomo mustari yo mbere ntereche yembe akiwa na baba ingi ibarane ndi bakoneka yaka kinya bagata chukuru Bruno ntubo gwacha bisi ya chukuru. Riboti mwandiki wetu wa Ndeto Kome Mutia.
ana baba ingi batwikilite bateta sine secondary schools tamwi isuonekie gembe centro reumbe umbithi batongere tu enetaitas komeo meme kumanteresia kawiru ni baituritie kuria mubunge wesuoke Daniel Kilio Karitho imibango eriku ekite kana mitaratara ya kuonana baraba umite misieno kia ni bao kinya sukuru iteneri nara kuwa baba ingi no batwikile batakinyele iroto bio turone Tuarinkenda kwa address mambo yako ndelea ndene Gembe Central ki sector education. Number 1 in Gembe Central itonete indiolungite sukuru imbingina nkethira kutina anaba grade 10. The enrollment there is very low na kubatu kwithira kwina 100% transition to the grade 10. Angotuma Ndeuria mheshimiwa ndani kile thai anaba grade 10 iyo priority. Nonto this is a new education program ile implemento ithirikari. Turenda ki Gembe Central kwithira kwina 100% transition lakini thayo ukoenda kolelia anaba baingi musibari bate umbite okinya sukuru na mheshimiwa kile na romere keminde na raua Gembe Central iyo itongereti na ana barabethe baba inge bakiona inya mimba sema pema lakini nkauri atere ni ate ana beto bate dira bakiona those early pregnancies kedira mheshimiwa oteoba facilitate bo pedri ba ukuma sukuru at the right time yonto sukuru sieto sio karau the current leadership eteo support fully sukuru sieto genda sidira siekura Gembe Central ukethira uto support kithomo okulukirinyo okuri sukuru sieto no si maintain oterio kithomo kikethira kikioneka na kiekura ndene Gembe Central. Let us maintain our schools na inkua ke ukethira the leadership of the school ukethira itekwatanira na leadership ire ithira ikuo till force kana banjire ku intimidate the end teachers and the principals ke skuru kethira bate kwathanira na mantura bobera. They are the professionals and the teachers are professionals niba kumenyora skuru ibati kwithira iki tongera swa ya kabubutia ni kire thiba ni ya ikinya wandikani bwarimu buo ngwa ni bo kuthurangwa ikutho na bate kumenya na ate bwarimu baba thomere jarene cio recruitment ira rendelea ya arimbo pa primary na kinya secondary sana ndia rutero primary oga kulwelia urita nara sub county ringi okerwa soga na moje umete kwina twanya wa apply no andikwe no ndiron kuria atiri nara ura itukulole tukona kiri Gembe Central yetu twanya itwaye yani tutwinge muno lakini kwatwika olwelia kiri barabo oyerwe antu bagai muno no gauru na twanya twatungi twetire otuwa Owire Gembe Central iyo tongereti na antu barabe na anabe na mimba sema pema owani iyo tongereti na antu barabe na ndo owani niyo itongeretie na inya anabaraba bakuande na batinda kithomo kikiea ankori atire ni ate Gembe Central gethro to support sukuru sieto na kithomo ketunda na Gembe Central nonto owe koro ya na arimu baraba especially the teachers na principal bara tuirigirite bate de sukuru sieto kwa tu ko kuraba no abaringa transfer kwanto ethira ko ba support gete kithomo keto kumba okira ndene Gembe Central bakithiria youth ba itu batwa njera kwena level yokasia in different years kenda igirendwa site level mwanya kwena kera kwena kena so barabara ira sietu ote shughuli kuendelea nao yoto alole barabara ira tutura kuririra eguma turuba magani karoi ndakairo ora bigibiki royo gaibwe kuthira asieri awa maganika
yete kabwezwa kabwezwa renge mwaka yomwe kathire nye tacho kiambira etomile no tonjira nimpe. Kiembe Central is the least key project na ke mitaratarere gumba gwithire gendelea a national government okolelia thai antu beto abakurira barabara yakore the other day kiaririmanto na infrastructure. The other day president ne areka the lona ya barabara yakore na yangazete ndatu tukwa barabara era mwanka thai uteta lirira yokwa. Nkiripotera Meru TV kumembe mbita wakome wa mutia. No mwandiki wetu wa Ndeto Profesa Kithure Kindiki ni munini wa rais nende na chumirite na kuoneka akiaria na ukathane na rais wa Nthiguru William Ruto agimuchukire nkatho na tuboko mwakanya akautwika munini wawe na nkurukiara wite we na witikiri na akite werune aijare ne injia ari utongere ne kanarira gutongerie runguru wa rais William Ruto. Your Excellency, I am very proud to serve as your deputy. You've given me all the latitude. You have enabled me to get whatever I want from every minister, every PS, every government official. I know if it were not your instructions, they would not have been as cooperative as they are because human beings are complicated people. So I want to thank you and I want to tell my brothers and sisters from home that I am in safe hands under the leadership of President William Ruto. He has made me feel appreciated. He has made me feel appreciated, and my input and suggestions, he has always taken them into consideration, and therefore, please let us support our president and let us keep the place warm. We should have a 95 to 99% support base in Meru for UDA and President William. Kuruki ya antu manadhata kumantere chentri mitibe dhirete bakigunika na mutaratara yura yombete kwithira ayukire twane nje mwe kumanthiguru ne ya kananda yo gotigira mwingi bakumba kwithira abagiukira barabarombere kwithira bakiguniki bagunigite na nguko bagunigite na spinach na kinyas kumacha kwanda akenda utire kinyamore bochonera kanya gakumba kwithira bakirire intobe miunda yobe bongwa mwende wa laibuni mwandiki wetu wa Ndeto na ina ripoti. Osiasa na rieto Morris Nchananoro komereria matageti ke MCA wa Wandia Kisima Bore netethetie na mbere mubango yokweyana ngoko kere ikundi mwanya mwanya wandine araru aria akaribantiri miti bagunekete na ngoko ina ire ikweregerwa ukiria muturire yobo nene murandi jojo tuturetete nture ntrimiti itwambiritie ntura ingi cia Kisima Ward itwithirite twambiritie murandi jojo nyuma miaka 3 ithiri tugaitana antu ore anguku imwe kana ijiri ciomba gutethi gachincha maisha jaku rira twambiririe murandi jojo ntura ire ingi cia na aria Kisima na ngari ntare twabaitana na tuona murandi jojo ijo gukura ntura ire cia Kisima na arua twindukia ithatu twa muntu nguku na arua tumuitana tukamwira nguku ije twakwa nuntu teka twa ija gukwa charity ni empowerment gukuthitheria nguku ije na guciarithania nyume mwaka jumwe nyume mieri 6 kiria kethire ciere ukanenkera muturi oku kulukiere njira ya kurwana murimo yo kansa na yura yureta wari mone ndawa cia kuwira imera mchana na tethetia karibana mbeu cia sukuma na spinach ira bakanda bongo itewetia ndawa twithirite twina thina cia mirimo mono ja kansa murandi jo twita tukahaba mbegu certified since yo jairia bona tukabaitana ne atabombo yo chumithia na bagachire organically batio tumira ndawa ikenda twita tukenia ya thina iji na bo karibara bagunekete na ngokoine bachokete nkatho kiri Morris nonto botethio bo bakiuria siasa bange kuthia teta liara mutongerio yo twigite tukenete mono ja community nonto magita jara tuturite tutona murandi jajojo lakini thaiti tukenete mono nonto antu betu bagunekete bakwana na ngoko kiri atongeria bau bange baraba kwenda kura baraba tari na baraba tetari baraba ritene na baraba teitene itokoromba barikane community barikane ate kure antu bakwenda maendeleo kama iko huko nikienda nizalishe itakuja isaidia wengine wengi nikikuja nikipeana vinye tuliambia na mzungu chukua kuku moja pea mwingine mbegu nazo za sukuma na spinach
zitasaidia juu zitapunguza ugonjwa hii ya kansa. Mimi nitajipandia sukuma zangu nikule bila kuleta ugonjwa. Ngokuye wabiana toka members bangi mbemeri tandazo toka members na iga tuteje kinyagi tukuria genkara na mbi na kwa tugeta na vera cyo guchere nyo moge guthie kure. Kiripotera Meru TV kuma Bore Mbetawa Mwende Walaiboni. Iboya muno mwandiki wetu wa Ndeto Mwende Walaiboni abiashara bathoko ne amariyo na kinyaba bakwithira bakendia mianga kana ikwachiba mutiba cyumirite na kuonania athinira bakumba kwithira bekolokera na muno thai arito bethirite bagichoka cukuru arabethirite bakyo biashara cyo cyithirite nde muno na batro na mbeche kinya cyocho kya anabo cukuru bakitoma ntumwa na iromba kire rais William Ruto ikomuria nomba kwithira kini kama uri ya mauta yangari nontu ane unyungu yomba kwithira ikiluma kaite na kunende ibakoro bakinya thirikari cia matura na kinya thirikari nene komba kwithira gichumire na kutira ibakwithira bake bakinya bya musanda bya kwithira biki batethi kinyana abomba kwithira bakithoma bwe ya riboti mwandiki wetu wa Ndeto Murithi waba to amangire tidilinde kyoi antobosi want eto gendiare tie impara katwe na mpara korana konywa pasoka bato toteona thiringi twasoka twareto dawa cia kuthambia mara Ruto bia koroi bia name mauta yaya kana masisi ni poa. Sasa tunakufa na njaa na tuna watoto wako shule hatupati hata hela. Mbona tunakuwa hivi sisi na tukua na viongozi wako mbele yetu? Abiashara baria baturaga tauni-inĩ ya Maua baria baitaga nguki cia kũgacũra nĩ kwendia mĩanga nĩ kwendia into stage nĩ baugĩte thoko ĩngĩ Nandi itina mbia ũrĩa yatũraga tene. Banganya toma yana gwatuika yate kora no tuteka kore mbia ciekuo na uri bayo baiko tebo baba tena mbesa oni to ngwato la solio eto kimno te manto akobua hato batainya thiringi nakakwaria uma Ruto kana to mawa oto lele njira yetora inkuba inato wite vyamba bae to kokoro kina to ite taswibi kibiki euro tore batu antoba mawa ko wando to likana na njira yetora na otobwetheria. Abiashara baba bakiaria nĩ barĩkĩtie kuga atĩ ũrĩa batũraga kwendia tauba kwendia Nandi negi antu batikũgũra kũringana na ũrĩa uchumi buthũkĩte bakwenda mbeca cia gũikia bao cukuru na gũtikwĩna mbia ikuoneka arĩa borĩtie thirikari ĩtegere mantu ya uchumi bwa Kenya. Maguta maiteria watuĩka mbaba tũgitithia kwĩ maana ya thatu aya tũcoka barabara twamuthurĩre twenda atũbwetheria barabara aya mirana ngwenda mũria kĩũria kĩa mirando ndĩ mũbiacara mbabaĩ thai mwana ngwa watuĩka mwana tukumenya kirasine thethia njirene watuĩka mbabara unataka matethia utekũya muntu ona mbeca watuĩka yani nja barabara yangwa beterori itetie muntu atekũrĩa mbabaĩ boya ndata ngaitĩra na ndata mirana watuĩka no mirana yawĩra tiumara ya mamĩra ciringi 180. So ndengenda kwariria ngekoro jaoni na ni mona mona ndengenda gutarira ayuthi barathiririe form 4 thaizi tire twerigaira twinde tureterwo imuntu umwe thayu mareni iteni ngugi jaoni amahoka the main stage na ntomba kugenda raungi tangugi ekwa na yuthi barathiritie skuru tira lazima ukare muchi watere muchiari na rashughulikire miaka wene raromba atuania jana aria uchwira school fees no thomo thiria so thaijure ome teka guchwa company friends Fred okunethera ngugi eku njara ciaku chithiri chigutethia ukeregera muntu otethia so inyoka thena ngiri emwe ukagura street jaiji you can hook here in Maua no ukwaja main stage no kuna baba kwendia ngu anyway na ti inya sonda everything no hook so wakaraindo na wetekerio okamaterwa mathogano jaku muntu thai life yogwe witarire ekoro bandu keto nabo ambwira ojo tetira twetaira mzee areta mbecha mzee na era mzee unge so sio minya na wiswira
itangoge njara ciaku nonga yugano yakatharima tuga katharima ngoge mukoroku ingoge njara ciaku ro gwita thai nonga yakatharima na maisha isonge. Murithi wa banki ripotera Meru TV kuma ya mirigoni ya Igembe Maua. Ibo ya muno mwandiki wetu murithi wa bakumanterecia mirigoni ya Igembe Maua no tuboriboti una njira ikinyanelete ruono ro murithi wa baro atwikira gatanta kiri gicunji getu kia mbere kia Meru TV rukiri uketa kuraya eno tukethira ngicokera nyuma kaita kati kurenge gunenkere kana kumurika ngathiti.